Konsumen dari Bima, Nusa Tenggara Barat mengalami sakit TBC, batuknya selalu terjadi setiap saat dan tidak berhenti. Setelah konsumsi produk ini, sebanyak 2 botol, batuknya mulai berkurang dan lebih sehat. Halo, nama gue Fauzan. Di video ini gue akan ceritakan testimoni seorang konsumen yang mengalami sakit TBC. Dia belum mengkonsumsi produk dokter karena khawatir akan efek sampingnya. Akhirnya mencoba 2 botol produk ini, batuknya berkurang dan tubuhnya lebih sehat. Apakah kamu sekarang mengalami TBC dan ragu-ragu ingin mengkonsumsi obat dokter? Saran saya, kamu tetap lakukan pengobatan dari dokter karena itu adalah langkah yang tepat. Untuk menghindari keluhan dari efek dari obat dokter, kamu bisa menggunakan produk ini, namanya Mooncort Capsule. Seorang konsumen dari Nusa Tenggara Barat, tepatnya di Kabupaten Bima, mengalami batuk TBC. Keluhannya kalau malam itu suka keringetan, lalu kalau batuk itu tidak berhenti, bahkan ketika bicara sedikit pun mengalami batuk yang panjang. Konsumen juga mengalami sesak nafas. Ketika mengalami TBC ini, tubuhnya tidak mempunyai energi. Lalu menghubungi saya berkonsultasi apa produk herbal yang bisa digunakan untuk mengatasi keluhan TBC-nya. Lalu saya sarankan mengkonsumsi produk ini, Mooncort Capsule, diminum setiap hari. Dan ternyata konsumen memesan 2 botol langsung dikonsumsi selama seminggu. Setelah konsumsi selama seminggu, langsung saya tanyakan bagaimana reaksinya setelah mengkonsumsi produk Mooncort, dan ternyata batuknya sudah berkurang. Ini hasil yang sangat bagus sekali karena produk ini bisa mengurangi batuk bagi penderita TBC. Jika kamu ingin mencoba produk ini, produk Mooncort, kamu bisa konsultasi di nomor WhatsApp berikut ini. Kamu bisa catat sekarang atau kamu bisa langsung klik di link deskripsi di bawah. Di situ ada link testimoni, ada link untuk langsung beli di toko online, atau juga link untuk konsultasi. Apakah kamu mempunyai pengalaman TBC dengan keluhan yang seperti saya sebutkan tadi? Kamu bisa ceritakan di kolom komentar. Barangkali ada penonton yang melihat video ini juga merasakan manfaat dari pengalaman kamu. Ingin melihat video yang lainnya, kamu bisa klik di akhir video ini.